Hello guys, kato ekdom pura asi sé aku supak bari dung, aku komi dung, édémpé ildung. Kato tunnel lo aru dé, komi bila dung. Tunnel pura bondo dung, aru pé télé matok, sluice gate dok gílenné asi dé kato, régama. Odokké actually sé asi sé aku bari dungkung, odokké aku korong lukum aku bari kung, aku komi kung, doni kung, édémpé ildung, odokké édémpé supak il duye, solil duye, karon kapé émílo supak barika botor, barika botor édémpé il duye ko, supak. Odokké agéré complete iyébong, boje kama pura kato, odokké power house, power house sé aru gerpénam duta supak, supak koin gerko duga agéré. Édé kama moliu jimankhini কৰিবলগীয়া কাম সম্পূৰ্ণ হৈ গৈছে, kato. Asi aru bulla dudak. Odokké prai bojéko asi jodi bottomílo, élé buluk ali génam, among génam, kiba koya génam olop denga dibo pare asi dé. Kato. सब कैसा लग रहा है नज़ारा। Aru bortoman ngo supak UNDT gélam gídung bong, এতিয়া আপোনাৰ 5:30 বাজিছে টাইম। Aru duku supak mane gari patomang, gari patomang mane gari silo kamang prai mane agéré prai kom dubong, gari hén prai kom dungkung. Gunané, aru gari duna, olop gíané gíleng gunané, karon supak airmada, 6:30, 7 duang odak gari dé. Aru ngo hi ramla ekdom obosta kamil tani sé. Apin tolima tolima aru bidak tani sé. Koi mare aru so bujila madung, aru agéré hin boje ka boro ko jimankhini. Édílo agéré solilo aru gergela bohin bigu, aru ko tunnel, kato. Aru soksin ladakku. Soksin olop gola dak, sob gola dakku. Bondhu kato, actually sé power house lo etiya current wire tíltubong, olo salu iyébong na. Odokké dulokké salai hon kinabo. Salai dubong hon kinmang karon olo ngo supak olo gertokmang power house lo. Selok. Sé complete kabo, supak so rubu tílíye. Use bo na, current né milíyébong. Solai yébong kato. Complete tubong. Kato guys, wire dé tolong olop tílítung. Olop tílíla, par upor olop tílítung, olop kato, olop tílítung. Join tubong. Aru guys, ekdom pura agér ekdubong, bojéko kamabo. Bil mane pura kato. Kato sampi mangai, lamté gari pura full duta gai. Ini gari é. Koin supak kato gari hin prai komai dungkubong, mane aru supak bus gari hin prai déko komai tubong, lapang am nang tunggu. Karon agéré hin kamang tani hin komai bom lang dung mahe mahe. Aru ngoluké hin supak next month so ngoluké date poriyé. Aru ngolu sé jega sok bye bye কৰিব লাগিব। Actually sé cement gudam dé. Cement sé hin agote ekdom pura pula dungai arang elo. Prai komi dungkubong karon cement hin bolok lasa to kumabong bojéko. Odokké guys, video dung abo, odokké aiyé, odokké boro, kodong hin aito kodong. Ekdom pura dungan tana gerung kato. Ekdom obosta beya hoi aise ge, ekdom borokun di. Barika botor kodong mairung. Kato. Mugurung gai kubo. Ogel aru gapa bojéko duda. Olok déko gídung, alok gíla gíla gídung. Jengok gídung. Ekdom obosta kang gídung. Barika botor, borokun poribo aru. Aru guys, odokké. Ekdom abo. Thank you, bye bye.